s'è creato, e in particolar modo... Tutti giù, tutti giù dal carro! Tutti giù dal carro! Tutti giù! Dai, te lasa, porta almeno, dai. Chi non salta è giornalista! Chi non salta è giornalista! Chi non salta è giornalista! Lui, dov'è? Lui!